Nōku anō koia ko te wareware rā. Kia mākinakina ki uta, kia mātaratara ki tai. He hia kia mate ātākura, he tio, he huka, he hauhū. Tihē i mauri ora! Kei whai rā te kawe atu ngā mate o Te Waipounamu e, Karanga mai rā e te whānau e, Karanga mai rā, karanga mai rā e te whare e. Tā koutou kōtiro kātahi ka tahi anō ka hakapōpāngia e Tēnā koutou, tēnā koutou e te whānau e. Te Ahuareka o Ngāti Hine 2019, he puke he rangatira, he puke he rangatira. Nau mai, kuhu mai ki tēnei o ngā pāpāhotanga mataora. Kei konei mātou kei te, ā, kei te māhau o Ōtīria, kei te wharenui o Tūmatauenga e mihi mai nei i te āta hāpara i tēnei ata e mihi atu ana i te hikinga o te kohu e hoa mā, nau mai, kuhu mai ki konei. Ā, ko mātou tēnei Ngāti Hine FM me tautoko, ko Whakakoka, Kotahi, ā, ki te hāpai i tēnei o ngā kaupapa, arā ko Te Ahuareka 2019. E whakanui ai tātou i te āhuarekatanga o te tangata, e kitekite ana i te tini o ngā kura, kei te waharoa tonu tētahi o ngā kura e tatari mai ana, kua mahue e rātou te pahi, ā, nō reira kua, kua, kua hau kē atu ngā tāngata ki roto ki te wharenui, engari, e pai ana, e pai ana, e pērā ana ngā āhuaranga i ēnei rā, Ā, koia rā e hoa mā, ko te āhua o ēnei o ngā momo kaupapa, ā, e kite ana i ō tātou tamariki mokopuna kua tau mai, kua tatū mai, ā, ki te tū ki tō mātou papa tūwaewae i te rā nei, ā, e ngahau tahi ai tātou, e, e harikoa, e harihari katoa ai tātou i tēnei rā. Engari, ā, haere mai koutou, haere mai koutou ki tēnei o ngā, ā, ngā, Ā, me ki ngā whetiwara, ko tētahi kupu kua, kua rangona e au ki tēnei ngahau, ā, ki tēnei o ngā kaupapa rangatira e hoa mā, engari e kite ana i ngā, ngā tamariki, ā, e, e haere, e haere tuarua mai nei, e haere, ā, matomato mai nei ki tēnei o ngā kaupapa, ā, arā, ko tētahi o ngā kura, ā, ko, e, e whakapono ana ahau ko ēnei o ngā tamariki o te kura o Waikare, E tamariki mā, nau mai, haere mai, haere mai ki te whakanui i tēnei o ngā rā. Engari e hoa mā, taihoa ake, taihoa ake ahau ka, ka kōrero ki tētahi tangata e pā ana ki tēnei o ngā kaupapa, ngā uri whakaheke e haere ake nei i ēnei rā. E titiro ana au ki a ia i tēnei, i tēnei wā me taku tino hiahia kia, kia titiro mai ia ki a au. Engari, E kore ia e huri mai tana, tana kanohi, ko, ko haere au te aru i a ia ināianei kia, kia Hawaiki. Uh, engari, uh, ki, a, ki a rāua, ki a Varyn me Hawaiki, e mihi ana ki a kōrua, uh, na kōrua te papa tūwaewae nei. Ki a, ki ngā tāngata ko haere mai ki te āwhina i a mātou ki te whakapāho i tēnei o ngā, ngā ngahau ki a koutou, e mihi atu ana. Ngā tini ringa raupā, ngā tini tāngata e puta mai ana i ngā rahurahu o Mōtatau, o Matawaia ki te, ki te whakanui i tēnei rā. E hanga rapu hoa ana ahau, he kōrero, he kōrerotanga māku, oh, ko kite au i tētahi tangata. Te, ko te manako e kore ia e, e kore ia e, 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 a, e ngaro atu. Oh, Hawaiki, tēnā koe, hoa, haere mai koe ki konei. e kore te, kore ngā mahi e mutu, e kore ngā mahi e mutu. Uh, manako ana, e kite mai ana koutou i a māua i kona, uh, tēnā koe, hoa, pēhea ana? Pai ana, hīkaka ana te wairua, kua tīmata uh, ngā mahi o te rā, nō reira, ai, tino hīkaka ana te wairua mō te rā. Um, ahua, awangawanga nau. But Haukai! We're on, we're on, we're running on Māori time. Oh, horekau he mahi tuatahi, organic rawa atu tēnei o ngā mahi. Engari, ko, ko Hawaiki tēnei o hoa mai, e mōhio, e mōhio ana koutou ki tana reo. Kahore noa anō koutou pea kia kite tana kanohi, engari anei tana kanohi ātaahua. Ko to tātou, tētahi o ngā pēpi o te teihana o Ngāti Hine FM, engari nā rāua tēnei, tēnei papa tūwaewae, tēnei, oosh, tēnei kāinga, nō reira e tika, e tika ana kia mihi, ko ngā uri whakaheke, ngā uri whakatupu ēnei e haere ake nei. Nō reira e hoa, he aha tētahi, he aha te kaupapa matua mō tēnei o ngā, he, he hashtag? Um, hashtag, um, Mō ngā hashtags is hashtag ahuareka 2019, engari ko te kaupapa he whakawhanaunga, he whakanuia i ngā, i ngā tangata, ngā rōpū o Te Tai Tokerau, otirā nō Ngāti Hine. Kua kite koe i tērā pukapuka kua puta mai? He, he pukapuka āhua iti nei, āhuareka. So, kei roto i tēnei pukapuka, um, ko ngā kupu, he oh. tini ngā kupu. Tētahi kupu he anau te mōhio, he aha te, te māramatanga o tēnei kupu, ko swingtiri. Swing titty. He aha pea ki a koe te māramatanga o tērā kupu e hoa? Um, swing titty ki ahau nei. Um, tērā pea ka mahi tēnei, tētahi tangata, tētahi mea pai, pai rawa atu. Oh, swing titty. Oh, choice. Oh, well. Oh, tēnā pea, tēnā pea, you know. Uh, I'm taking, I'm taking all suggestions, e hoa ma. So in this book, when you arrive today, you'll receive, it's a little pamphlet and it's got a heaps of Ngāti Hine kupu in it. And one of them is swing titty. So that's going to be my mission today. I'm going to find out what swing titty is. All right, e hoa, tēnā koe. Swing titty. I'm taking all suggestions. Um, actually, haere te, te pātai atu ki tēnei. Oh, no. I better leave them. He might give me a growling. Uh, but come on down, e hoa. Nau mai. Welcome once, twice, three times. Heke mai ki, ki Tūmatauenga te wharenui. Uh, e kite mai ana koutou i te pōwhiri e haere ana ki roto i te wharenui i tēnei wā. E hīmene ana, e karakia ana ngā mihimihi, kātahi tātou ka tīmata i ngā mahi a te haurua i te iwa karaka a te ata nei. Engari āe, e mihi atu ana ki a koutou i tēnei ata. Oh no. Haere te, te rapu hoa anō, hoa kōrero anō māku. E mihi atu ana ki a Music Workshop. Kua tatū mai ki te mau atu i ngā, i ngā reo, i ngā reo tīoro ki a koutou. Ā, he hea nau te haere ki te. Oh, look at them all run away. Look, oh, oh my katoa tātou. Can you uh, whakamohio kia maru if I cut it, please? Hey, Dairi, can you tell me what is the meaning of the word? Oh, come over here, come over, come over here, come over here. Come over here. Okay, I've got Dairi here. How many ahuareka have you been to so far, Dairi? I have been to Four. Four. How many have there been? Four. Wow, so you've been to So in this little book, you'll all get one when you arrive at this magnificent event that's about to happen. Um, there's like about, I don't know, 50 kupu, right? Rosie and Tohe put them together. One of the kupu is swing tiri. Swing tiri. I'm trying to find out what this word means. Yes, swing, T-I-R-I. Tiri. Swing titty, what do you reckon? What do you reckon? Oh, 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 the daughter. Hey, he hena te mōhio, he aha te kupu swing titty? Yeah, te, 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 te pukapuka o Te ahuareka. Tētahi o ngā kupu kei roto rā ko swing tiri. Nā, nā Rosie me tohe ēnei kupu i... No, no, kahore. Ah. He kehu. Tēnā kōrua, tēnā kōrua. Oh. Oh, well, Hama, I've got to make this my mission for the day. He hana te mōhio, he aha tēnei kupu uh, miharo, tēnei kupu tauhou rawa atu ko te swing titty. Uh, ahakoa haunga rā ērā kupu, ka nui noa atu hoki ngā kupu kei roto i te pukapuka nei. If you follow me and Maru, I'll show you this pukapuka. Tēnei pukapuka, uh, kei hea te pukapuka nei? Kei konei. Kei konei. All right. Let's have a look. So, koutou e, e whakarongo mai nei i te kāinga, koutou mātakitaki mai nei i te kāinga, we've got lots of things happening over the next three days. We have Kiri Te Kūmara, uh, me Kupu Te Kāwharu, he bully head tuna tēnā. And as I find, organic as a raw at its finest e homa, nau mai haere mai. Um, don't forget to like, comment, share our, um, share our live stream to all your pages. Uh, kei hea ngā mea nei. I know there he... Ugh. Anyway, anyway, while I find it, um, well, well, while I'm looking for it, e, e miharo te kite atu uh, i te tini o ngā tamariki i, i puta mai i tēnei rā uh, ki te whakangahau. Mm, hey, you're getting me on my ugly angle, e Maru. oh. All right, anei, here we go. This is not the kupu, but this is what's happening. I tēnei rā, ko ngā kura, okay, ko ngā kura, ko ngā pa tamariki, ko ngā takawaenga, ā, ko ngā tuākana, ā, ko ngā, ko ngā, ko ngā tamariki mokopuna ka tū a te rā nei, āpōpō, ā, ko ngā kaiwaiata, ko ngā pēne, ā, ko ngā pēne ā-rohe, ā-takiwa, ā-motu anō hoki, ka tatū mai ki te whakangahau i a mātou, ā, me te mōhio anō hoki tētahi o ngā tino kaiwaiata o te wāhi nei, ā, nō Ngāti Hine tūturu, Anake, ko Troy Kingi. Oh! No, kahore, he teka noa iho e hoa. Uh, engari, ai, so, ka haere mai ia ki te whakanui i te, i te pō āpōpō. Ka mutu, a te Rātapu, uh, a te Rātapu ka tū tētahi rā whakamahara uh, mō ā tātou tūpuna anō noki ki, uh, ki tō tātou tino rangatira, uh, Miharo, ā, he miharo te kite i te whakariterite mai o te hunga i ēnei, ā, i ēnei, i tēnei kaupapa. Ā, kua roa ngā tau e haere ana, ā, a Te Āhuareka e tū ana, e whā ngā tau i rongo koutou i a Diary, ā, i mua tata nei. Um, āe, nō reira, anei, anei, titiro mai, titiro mai ki ngā kupu e hoa. Ngā kupu o Ngāti Te Tārawa, Ngāti Hine. E kite ana koe i a Pūwhero, Ihukāka, Whaturama. Ēnei kupu e mea ana nō Ngāti Hine tūturu. Tūturu rawa atu. Oh, haere tonu, haere, haere tonu ka kite. Ana! Ana! Kei raro iho. He aha tēnei kupu? He aha rā tēnei kupu? Tukuna mai i te māramatanga. Tukuna mai i te māramatanga. Uh, he perehuka. He, he perehuka. He, I kōrero mai a Lenny mō tēnei kupu. Uh, he kōneke, he pāhika, uh, he pūtake, rorirori, māngere. Ēnei kupu katoa, you can learn these Ngāti Hine kupu. All you have to do is come down and uh, put them to use. uh, you will surely be corrected if it's, if it's been used in the wrong context, um, you know, which is awhi. That's called awhi. It's called encouragement, it's called correcting, and it's called manaaki and tiaki. Nō reira, nau mai, haere mai. Engari, hoa mā, ko hoki anō a Maru ki roto ki te whare, ki te titiro e hā ana ngā kōrero ki roto i te whare tūpuna, e kite ana i a Mōriki e tū mai ana uh, i te, i te kuaha o te whare. Ā, nō reira ka huri atu ināianei ki te titiro, ā, ki te kite ki te e aha, e aha ana ngā kōrero o roto. Nē? Me kōrero tonu. Ia hapū, ia hapū puta noa, ia iwi. Hoi nō ngā tahi anō ngā kōrero ko rātou haere mai haere, ā, moe mai, moe mai rā i raro i ngā manaakitanga o tō tātou Matua nui te Rangi. Ā, hoki mai rā ngā rārangi kōrero ka tātou, ā, ka tuku rā ngā mihi i ngā kaikaranga o te puna roimata, arā e whakatau mai nei o tātou whanaunga o Te Waipounamu puta noa i te motu. E mihi atu ana ka koe ki te tihi, ko te roa kei hoki koe. Hana, hana, ka hanga slim koe koe, engari. Me, mihi atu ki a koe me tō tamaiti, me tō whānau. Mihi atu ki o tātou rōpū pirihimana, me ngā mātāwaka katoa, mēnā he wāwai tapu, he wānganui i a koutou, ka hanga oho mātou. Te mea te nuinga anō konei ana. Nā reira ka mihi atu ki a koutou, he pēnea kē haere mai nōu mai whakatau mai. Ko whakatau mai i roto o te poho o tēnei o tātou tūpuna whare, arā ko ngā tātou rangatira a Uanuku nā me tō tātou tūpuna Rāhiri uru mai ki roto nā kei waenganui e karanga mai nei i a koutou. Nā reira haere mai, haere mai, haere mai. Ka takahia mai ngā tapuwae o ngā mātua tūpuna kei runga i a koutou. Ko hoki anō ngā kōrero kei reira. Nā reira haere mai, kawea mai hoki ngā mate, ko koutou tēnā e kawe mai nei ngā wairua o rātou mā, kia hono e rātou i te rā nei, kia poroporoakitia, kia mihia, ā, tukuna atu hoki rātou kia moe, e pēnei ana ka mihi tūtia, tangi tūtia rātou te hunga wairua, moe mai, moe mai, ka moe mai. Ana, he rawaka nei taku, taku rangatira ia, he whakahuahua ake nei hoki te tīmatatanga hoki o tēnei, a, tēnei kaupapa, te āhuareka. Nā, e tika ana wena ke hoki, to, hoki ki reira. Nā, kia maha ngā ma, nā, e ki to tuahe nei hoki, whanaunga, i tīmata kei tēnei kaupapa i runga hoki ngā whakaaro, i runga te whanaungatanga, i runga anō te aroha. Nā reira ka mihi atu. Ara, ko tātou ēnei, he kawe tonu tēnei tikanga i waenganui i a tātou, kia kore e inga. E mōhio nei tātou, hei wētahi o ngā āhuatanga, ngā whakahaeretanga i roto o tātou marae, he whakarongaro ana. Ka mihi atu te tēnei o tātou tamaiti i a Pat. Nāna hoki tētahi o ngā kaupapa nei e whakahaeretia mō ngā tikanga o ā tātou marae, nā ka mihi atu. Anō ta tātou, he tika kia tautoko katoa i ngā āhuatanga o a tātou marae, i ōna tikanga, i te mea, e pēnei ake ana, he ngarongaro haere anō ētahi o ngā o tātou tikanga. Engari, tēnei he ona tēnei e kore e tō atu e mihi atu ana ki ō tātou kuia kaumātua o Te Wānganui, i a tātou i whakaruruhau, e wā tātou rangatira Hirini, ā, ki a ia hoki wētahi kōrero ka haere ki I hea noa atu, engari kei reira katoa, e heke mai ano ka, ano e, o oku ano e kora ana oku whakaaro, etahi ra ano ka hanga ngaro au, a ka hoki mai na, e mohio ana tera tera kupu. Engari a hari ano, ko ia tenei te waenganui a tatou, ki a ia katoa nga korero mo tenei o tatou marae. Ka mihi atu ki a koe Hirini, ko koe i waenganui a tatou, Ā, ki a koe hoki wētahi ngā kōrero tino rangatira. Engari koro tēnei he toro atu ngā kōrero hono tēnei e tū, e tautoko ake nei tēnei o tātou rangatira he whakatau nei te, i a koutou, ā, te whānau, ā, ko tau mai nei i te rā nei. Kāti rā, e, e mihi atu ana ki ngā whānau katoa, ā, ka rongo tātou te, te, te tino reka, ani ko ngā kai katoa pea ngā mea e reka ana ki a tātou. Ā, wētahi o tātou, nā engari rā, engari, e kore e toa, huri noa i tō tātou whare, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ā, kāti rā, ka hoki rā ki te taumata kōrero rātou mā, āpiti hono, taetae hono, i ngā atu e kēkē kura, arā, ko rātou tērā te hunga wairua, ka moe mai, ka moe mai, ka moe mai rā. Ā, whitu hono tai tai hono, arā te te kura, arā ko tātou e ni ngā maramara, ngā mahuatanga o rātou wā. Hui nei raro te pīui tēnei o tātou karehe, i runga te whanaungatanga, i runga te kaupapa, arā, i runga te hari, te hoa, huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora anō, ā, ka tukuna atu hoki te rākau ki tēnei, ki tērā. Kia ora anō tātou. Ana te wāre, ana te wāre, noho nō koe atu atu anō i a ka. Koia i piki, koia i peka. Rere mai te pō ngā koia ka piri, koia ka mau. Rere mai te maramara ko koia ka piri, ka koia ka mau. Kia tū tāne, kia toratika tō tū ā, tihei, ā mauri ora. Tuatahi ka huri noa ki ngā aituā maha, ko hinga atu, ko hinga mai rā. Ko rere ngā mate huhua o te motu ki ngā rikonga o ki te pō i oti atu. Hei whare kōrero, hei whare wānanga mahine nui te pō. E kuku nei te tangata i te hinanga o te tini, te moenga o te mano. Ko rere koutou mā, okioki, koi mai rā koutou i te hē. Ko rere ngā mate mai i te timatatanga o tēnei tau tae noa ki tēnei rā. Ahakoa ko whiturangitia nei koutou, nō reira okioki, wai mai rā koutou i tēnei. Nō reira rātou ki a rātou kia hoki mai ki a tātou e huihui nei i raro te tūni i tēnei o tātou whare, tēnei whare e tūmatauenga, tēnā koe. Tēnā koe e karanga mai ki a mātou kia kuhu mai rā i roto o oho o te take, te āhuareka, tōna tūru, tērā kaupapa. Nō reira tēnā. Ki te papa i waho rā e take e te tini te mano i runga i tēnei marae o Otiria, ā tēnei e tukuna atu nei ngā mihi ki tēnei, ki a koutou te hau kāinga. Nō reira kāore e hakatōrua nei ngā kōrero ki a tātou i tēnei rā. I'll wait for you. I'm gonna run. I'm gonna run. Haere mai mātou mai i Ōtautahi o Waitaha. I konā, e rua ngā tau tēnei kaupapa e whakahaere ana i a koutou, nō reira, hai kōtu mātou e hoki mai nei te mauri mai o koutou kuini a Tihi ki te kāinga. Nō reira ka mihi kau atu ana. Ko tērā ingoa te kuini I mahi, i kōrero mai te Matetini, ko Tihi, te kuini o te Matetini. I kī ana koutou, nau, ko ia, ko Tihi, te kuini o konei. I roto ngā kui nā Tihine, nō reira, koinei kōrero he kōrero katakata. Nō reira, mihi kau atu ana ki a koutou, ki a koe rā e te matua, i tīmata ai o mātou parakihi, parakihi te, te ata nei, a te, e, e Wiremu, tēnā. Nō reira huri nei ki a koutou rā, te hau kānga, katahi noa ka mihi kau atu ana ki a koutou e whakamahana nei a tātou i tēnei rā. Nō reira mihi kau atu ana ki tēnei o mātou rōpū nei, ā, i roto i tēnei rōpū ko ngā pirihimana, nō reira mihi kau atu ana ki a rātou e whakapiri nei i tēnei rā. I te maha o ngā o mātou kura kaupapa i konei, tahi kura kaupapa i konei, kua rere e tika ana ka mihi, ka mihi, ka mihi. Nō reira, kāore e hakatoro nei ngā kura ki a tātou e homa. Ko te mea nui, ko kite atu, ko kite mai a koe e koe wēnei āhuatanga mai i a tātou. Nō reira, ka titiro atu ahau ki ngā tūpuna i roto i tēnei whare e whakaeteete mai rā ki runga i a mātou. Ā, tēnā koutou, mōrena ata mare ki a tātou. Nō reira, e homa, tēnā tātou, ā, tēnā tātou, kia ora mai tātou. Kia ora. He tauiwa te hapuoro, matawai ake o ngā mai o ngā tūpuna. tō tātai hono. Hunga mate ko te hunga mate nō reira okioki nui koe rā koutou i tēnei wā. Nō reira āpiti hono tātai hono, tātou te kanu ora e whiwhi nei raro te toi nei tēnei o tātou o Tūmatauenga. E homa koutou e noho mai i runga i te paepae, koutou ngā whaea kei muri rā e tau nei ngā ahi o tēnei marae, tēnei e tukuna atu nei ngā mihi ki a koutou. Te reo e rongo nei mātou i te tuatahi, ā, tēnei te tukuna atu nei ngā mihi ki a koe e karanga atu nei ki a mātou kia kuhu mai ki roto i tēnei whare, tēnei tukuna atu nei ngā mihi ki a koe i tēnei wā. Huri nō, huri nō e oma, tēnā tātou rā, tēnā tātou, ā, kia ora mai tātou. E. Tihei wanawana, tihei winiwini, tihei ki te whai ao, ki te ao mārama, tihawa mauri ora. Ko te iwi tuatahi ki te whaihanga, mō tōna tini manaakitanga i runga i a tātou te hunga tangata. Korōria ki te ingoa tapu i ngā wā katoa. Nā te whare e tū nei, nā tēnei whare e tū mātouenga, nā te whaka whakaurura te hapū te iwi, nā tēnā koe, nā te marae e takoto nei. I toi te wai te tangata, i te hapū o Ngāti Kōpaki, Ngāti Te Ara, tēnā koe, tēnā koe, nō reira tēnā kōrua. Ā, me mihi atu ki a rātou mā. Ka te hunga kōtuturangitia, nō reira e ngā mate, haere koutou, haere koutou, haere koutou. Ka kanohi ki te, ki a tātou. A tēnā koutou i te iwi kāinga mō tō reo pōhiri ki o mātou i tēnei rā. He hōnore ki a mātou kei waenganui o koutou, nō reira karanga mai, karanga mai mihi mai. Mihi mai ki te ope o Recruiting Division, rōpū o ngā pirihimana o Te Tai Tokerau e whakaeke mai nei i tēnei rā, tēnei ata. Nō reira, karanga mai, karanga mai, mihi mai. Mihi mai ki a koutou te hunga, ki a koutou marae, te whare, i tēnei ata. E whakanui i te kaupapa ki āhuareka o Ngāti Hine i tēnei wiki, nō reira karanga mai, karanga mai, mihi mai. Mihi mai ki a kōrua mō tō kaikaranga i tēnei ata i roto i tēnei whare. Nō reira, ngā mihi ki a kōrua. E te matua Willie, neighbour. E whakaritea karakia mō te kaha i tuku te whakawhetai, nō reira, ngā mihi ki a koe. I te taumata. Nā mihi ki a kōrua, o Matua Lee, te Matua Haugi, Richard, te whakaaranga, te tāki i tēnei rōpū, i tēnei rā. Nō reira, nā mihi ki a kōrua. Ko mutu i taku kōrero i tēnei rā. taetae hono rātou, ka ine mate ki a rātou. Āpiti hono taetae hono tātou te hunga ora ki a tātou, te hunga i te whare. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Aore anō e te whānau. Ehara tēnei te pītara e tū ana ki te hanga hāwea i ngā kōrero a ngā pūreko e tū mai nei. Ahoi nō tēnei e tū ki te whakamārama i ngā whakaritenga mō tēnei wā. Anō, kia ū kaha ki ngā tikanga, e haramai koutou ngā manuhiri, ā, koutou te whānau i tae mai tawhiti, mai tata, te hareru, te hongi, te mōhio pena e ora ana ētahi o mātou, e mate ana, e aharaini ana. Ā, ka mutu, ā, he wāhanga kapu tī kei te puna i Keteriki, ā, mō ngā kaumātua, mō ngā kuia, ā, otirā, pena he tangata kei waenganui i a koutou, ā, meatia nei e waewae tapu koutou. Ā, e arohatia ana ki a koutou ngā mokopuna, e maha ngā wāhi whiwhi kai kei waho rā, pēnei e waimarie ana koutou, he waiata nahe te utu. Ā, hoi nā anō, tērā ngā whakaritenga mō tēnei wā, ka mutu i te putanga atu i te whare, ka tīmata mai ngā whakaritenga i te atamira, ka karawhiua nei i te mauri, te mana whakahaere o te marae ki wā tātou nei Ā, MCs e meatia nei ki runga i te atamira. Nō reira, tiro mai ngā take katoa. He puke he rangatira, he puke he rangatira. Te Ahuareka 2019, kua whā tau ināianei e haere ana, ā, koia tēnei ko te tuawhā o ngā tau. E hoa mā. Engari, haere mai, haere mai, kuhu mai ki tēnei o ngā pāpāhotanga mataora. Uh, ki tō tātou live stream, uh, www.facebook.com forward slash te reo o te raki is where you can get this live stream. Go over there, pick it up, copy and paste the URL, share it to the world. Uh, I te mea kei konei tātou, kei te pito whenua. Kei te, ā, kei te pito o te whenua, arā, horekau he wāhi i tū atu i konei i ēnei rā, ā, e toru e haere atu nei, ā, arā, kei konei, kei Tūmatauenga, kei te māhau o Tīria te marae, ā, e mihi atu ana e hoa mā. Engari, kua tatū mai te tini, kua tatū mai te tini, ehara i te mea he mano, Yet, engari he tini. He tini te tangata kua puta mai ki tēnei ata. Ā, kua oti te wahanga ki te pōhiri, ā, ki ngā waewae tapu, ā, me ērā mea katoa. Engari tuatahi, e Varun, haere mai, mihi mai, ha? Mihi mai ki ō tātou kaimātakitaki. Kia ora. He aha ō mahi a ēnei rā e haere ake nei? Um, ko au tētahi o ngā MCs uh, i runga i te atamira. Ka whai, he aha ētahi uh, karere matua e hiahia ana koe ki te uh, toha atu ki te ao i mua i, i te tīmatatanga o ēnei mahi? Um, haere mai te tautoko i te kaupapa, ko te kaupapa matua i konei, kōrerotia te reo o Ngāti Hine. Um, koia te mea nui ki a mātou o Ngāti Hine, te kōrero i tō tātou reo. Ka pai. Tēnā koe e hoa. Kia pai ō rā. Darren Armstrong e hoa ma tētahi o ngā MCs mō te rā, uh, mō ngā rā e haere atu nei, ko Henare Tautari tētahi, ko Miss King, uh, Miss Kihi anō tētahi, uh, he mea, he mahi uh, tuakana teina, ne? He mahi tuakana teina, uh, e taea ai ngā tuakana ki te whakaako i ētahi pukenga kōrero ki ō, ki ō tātou uri e haere ake nei, ā, kia mōhio hoki mai rātou ko ai ngā, ko ai ngā mēne, nē, ko ai ngā mēne o ngā mahi nei. Ā, engari e puta atu ana mātou ki te, ki te, no, kāhore e puta atu ana ki kona i te mea ka whati katoa te pāpāhotanga nei. Ā, engari hī ana i te puta atu ki kona, ā, me haere pea ki roto ki te kihini, nē? Me haere tāua ki roto ki te kihini, ki te kite a Hana, a Alex mā, a rātou e mahi ana, e kaha mahi kai ana mō ā tātou kaumātua, mō ā tātou kuia. Hāunga, hāunga rā tērā kupu e kore e ka whakahē kahangia a Lenny i tērā kupu i te kuia, nō reira ka whakamahi kahangia e au a ēnei rā e haere atu nei. Engari anei mātou hoa mā o te āhuareka e mahi atu nei. Whanau, mihi poto, mihi poto. Tēnā koe, Kahi. Tēnā koe, Pehana. Oh, e ora tonu ana, koina te mea nui. Ei, me tuku mihi atu ki te whānau kia haere mai, ko te, te kauhe kona e hoa. Ā, tēnā koutou te whānau, nau mai haere mai ki te marae o Ōtīria ki Moerewa i tēnei rā, ki te noho tahi, ki te kata tahi, ki te kai tahi me ō, me ō whanaunga nō Ngāti Hine. Nau mai haere mai. Te puke he rangatira, he puke he rangatira e hoa mā. Ko te reo tērā o Tāpeka Henare, tētahi mema o te komiti, te komiti whakahaere. Ā, me taku mōhio anō hoki, he, he tini noa atu ngā kaupapa ka haere, ā, ka, ka mahingia ēnei rā e haere atu nei. Hana, titiro mai ki roto ki to tātou kihini, kua raka katoa ngā kuaha, ā, arā, Alex, kia ora Alex, pōhiri mai Alex, nā, kore ia mo te, pōhiri mai, pōhiri mai. Arā tō tātou kaikuki o tātou ringawera mō ēnei rā e haere atu nei. Mō ngā kaumātua kuia anake, hoa mā. Kia tika, kia pono ngā kōrero, kia mārama te kōrero. Engari haere mai anei, titiro mai ki ō tātou tamariki, ngā tēneti, ngā tūnga toa, kei konei hoki a Tūkau, kua hoki mai me ngā kākahu mīharo o Ngāti Hine mō tēnei tau. E hokihoki ana ngā mahara koutou kei tāwāhi e noho ana, e mahara ana koutou ki ēnei rākau. Ngā rākau e āhei i te tangata te moki, nē? I rāhuitia tēnei wāhi mō te hunga moki e kī, he auahi kore i ēnei rā. Nō reira, titiro mai, titiro mai, he kānui te tini ngā rautau kua hipa e tū matomato ai ēnei rākau. He hokinga mahara, that's probably got to be an iconic view of Ōtīria Marae, which are those big trees at the back there. By Porowini. Nō reira, e, e mihi atu ana. Heoi, we got um, Hawaiki and Varun, they're about to hit the stage. So uh, let's go through our our let's go through our paeroa for the day. Yes, um, we have Kiri Te Kumara and Kupu Te Kūwharu, uh, who are our mascots this year. Uh, Kumara, of course, speaking of the uh, or not speaking of the sweetness, or not speaking of your own sweetness, oh, Mr. Simon Bridges, Kumara. I had to, had to go there. Um, and of course, uh, we have Kupu te Kūwharu. Now, Kūwharu, if you don't know what Kūwharu is, Kūwharu is the Ngāti Hine word, well, it is a Māori word for a bully-head eel a bully-head eel. Uh, and of course, Moerewa Ngāti Hine are very well known for tuna. So of course, you couldn't have any other mascot beside a kumara and a tuna. Um, but it's going to be starting like this. Half past nine, although it's probably gone half past, half past nine, ko pera tēnā. Um, pera Bray, tērā tā, tēnā wāhi tangatara. Uh, te huaki puanaki tuatahi. Ngā purapura o Taumārere, Mokopuna ECE, Te Kura Kaupapa Māori o Taumārere Ngā Teina, Kawakawa Primary School, Te Kāpehu Whetū, Moerewa School, Te Kura Reo o Motatau, Te Kāpehu Whetū Ngā Tuākana, Te Kura o Waikare, Whangarei Girls High School, Te Kura Kaupapa Māori o Taumārere, Moerewa School, Kawakawa Primary School, and then we're going to wrap it on up with Bay of Islands College. Uh, so there you go. Pretty, pretty good lineup here, Ama. You're in for a treat today. E rongo ana koutou i ngā reo o Varren me Hawaiki, so we're about to get the show on the road. U tonu mai, stay to our live stream, there's the tuna. Make sure you share, like this page, share it out, www.facebook.com forward slash te reo o te raki. We're going to get into the day today, hoa mā, noho tonu mai. Um, at the back, we'll all meet up at the back by the railway stations. Ka pai? Ka pai? Kia ora! Um, tuarua, ko ngā whare iti, whare paku, whare aha aha rānei, kei reira aua whare paku. Whakamahia koa e te whānau. Um, anō nei, he whare paku portaloos ki muri rā. Um, whakamahia i ngā whare iti, ngā whare paku, kaua e whakamahi ngā rākau koa. Mōrikarika. Just kia maumahara, kei reira te, tētahi o ngā whare iti, kei tērā pito hoki. Kia ora! Kia ora, kia ora, kia ora i te iwi. So nei, nō reira, if you are performers, if you are a part of a group that is performing, koutou mā, 20 minutes before your performance, tēnā koa haere ki muri rā, to the um, holding bay, i reira koutou ka whakareri i a koutou anō. Kia ora! Kia ora. Um, also, Ngāti Hine FM radio is live streaming today. Nō reira koutou mā, if you have a wire pūkoro, Instagram, Facebook, whatever it is. Me te reo o te raki. Make sure you tell um, your whānau to tune into that. Um, first aid. If you get hurt, ka hama, ka aha raini, uh, go over to Hauora, tent, kei reira koe ka manaakitia. Our kaumātua area is over there, kei reira ngā kapu tī mō koutou. If you are hungry, head over to Te Puna Ike Te Riki. Mō Kia ngā ora. kaumātua kuia Ai. anake. Ai, Kei? mate. Ai, mate. Kuia. Kia ora. Kia ora. Anei. Um, ko ngā wāhanga mutunga, ko ngā um, toa hoko kai. Ko ngā toa hoko kai kei tērā pito o te marae ātea. Um, tautokohia a tātou whānau ki reira. And we also have Te Rapunga Marae are fundraising for a new kitchen. So kei te hoko atu rātou i ētahi hāngi. So tautoko i tērā o ngā marae whānau. Um, te kaupapa mutunga ko te marara Oh, wait, whakamahi tēnei. O Ngāti Hine. Um, a central place for taiohi to talk about future pathways. So kia kaha tātou, te hunga taiohi, te haere ki aua momo mea, ko te tūmanako, ka pai tō tātou rā, e te whānau. Ko tō tātou kai waiata tuatahi, ko te huaki puanaki e te whānau, um, a tōna wā ka eke mai ia ki runga i te atamira. Um, tēnā koa, hoatu ki a ia te aroha i a ia i runga i te atamira. Um, Āe, e te whānau, ko te tūmanako ka pai to koutou rangi, ka pai ngā mahi o te rangi hoki. Ā, he pai te kite i ngā kura katoa kua hahū mai rā ki Tūmatauenga marae, ki Otiria marae e mihi kau ana ki a koutou. Kia ora, ka hoki mai, ākua ake nei. Te Ahuareka 2019, hoki mai anō e hoa mā, hoki mai anō. Kua puta mai ngā pirihimana ki te whakanui i tēnei rā, kite ana i a rātou mahi selfies ana. Oh, ko puta tēnei, man, I swear he's in the wrong industry, this fella. Oh, Puta Tipene, he needs to be a photographer. Uh, I think we might have a job for him, actually. no, jokes. Uh, engari ko hoki mai anō mātou, kei konei, take a look, take a look. How beautiful this place is. Oh, miharo, ki pai te tangata, ki pai ngā whanaunga o tātou whaea, matua, aunties, uncles, uh, tātou krani, kroua o tātou nannies kua puta mai. Whew, I can even see the, that big ass bouncy castle. See the head of that bouncy castle over there? Um, ooh, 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 e aha ana ngā tangata nei. E aha ana ngā tangata nei. Engari anei nā, anei nā ngā pukapuka i kōrerotia e au i mua raka, uh, kī pai ana i o tātou kupu. Oh, and um, I've got a announcement to make. I found out, um, hang on, hang on, hang on, let's get a... Kia ora, what's your name? Miriana. Miriana who? Miriana Bray. Where you from? Kawakawa. Where you go to? Kōti au te kura. Oh, kōti au te kura! E hia o tau nai nei? Uh, 19. Oh, oh yeah, 19, and she drives a car now. Oh, where? This is my whanaunga. How many years you been coming to Te Ahuareka? Um, I think mai te wā i tamariki tonu anō. Phew, probably so, all of them. I kite au i a Pera. Um, all right, so what does Ahuareka mean to you? Oh, actually, no, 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 you got 10 seconds. You do a big mihi out to your whānau and tell them all to come down. Uh, kia ora te whānau, um, haere mai ki konei, ki Otiria Marae, te mātakitaki o mātou tamariki e mahi ana i a rātou mahi. Joyce, any shout outs? Nā. Nā, nā. Catch up with you. Ka kite anō e hoa. Oh, mene ana. Pai te kite, pai te hoki mai ki konei, uh, ki te kite i ngā tangata nei. Uh, spent a little time here in, in Moerewa, i te kōhanga reo o Moerewa e mahi ana, nō reira, e pai te kite kite i o tātou whanaunga kua puta mai. Ooh, you know, some of these people just it's a little bit scared when they see a microphone, eh? So I'm like, in there, in there, kōrero mai. Uh, engari, taihoa, taihoa ake, we're gonna cross back over to the stage very shortly. Anei rā ko uh, Te Huaki Puanaki, all the way from Ōtautahi. He comes back every single year. Don't forget, tautokohia i ana waiata me ana kōpae pūoro. Uh, kua, ho, kua, kua uh, hoki atu ngā kōrero ki te atamira, uh, ki te papa tūwaewae. Te Ahuareka 2019, Te Reo o Te Raki. Ko taku tū, ko te tū o Ngāti Hine. He puke puke rau, taku whakawhanangatanga. Te awareka o te reo, te awareka o te tū, te awareka o te kāinga, te awareka o Ngāti Hine. Ngā manu tīorooro o ngā ngaherehere. Ko Hine-a-Maru tōku pepeha e Te awareka o te reo, te awareka o te tū, te awareka o te kāinga, te awareka o Ngāti Hine. Nā reira te whānau, tēnei rā te mihi ake ki a tātou i runga tō tātou kaupapa. I'm gonna sing the chorus one more time. I need a bit of awhi. Okay, here we go. Ready all together? Te awareka o te reo. Kia te. Te. Te awareka o te kāinga, te awareka o Ngāti Hine. Tūturu whakamaua kia tīna! Haumi e hui e! Ā, tuatahi hono mihi atu ki ō tātou kaumātua ngā pakeke, o mātou kuia kaumātua. Ā, kia mōhio mai koutou ko wai tēnei te tuake nei i muia koutou. Ā, he mokopuna au nā Ngākopa rāua ko Titi. Ā, nā, he mokopuna, ā, he uri anō hoki nā Wiremu Paraha rāua ko Tangata Mangukino e, e, e mihi, e tū nei. Nā reira, tēnei rā te mihi ake ki a tātou i runga tā tātou kaupapa. Nā reira, huri noa, tēnā tātou, ā, tēnā tātou, tēnā tātou katoa e heke ana. Kia ora! I'm going to pass it back over to the MCs. Kia ora. Te Ahuareka 2019, hoki mai anō e homa, hoki mai anō. Uh, ko te reo te raki tēnei e mihi atu ana. Uh, kei konei mātou, e whā ngā tau ināianei, e whā ngā, uh, ngā ahuareka uh, kua tū i ngā tau kua hipa. Ā, anei te tuawha, anei te tuawha. E hoki ana ngā mahara ā, ki te āhuareka o te, o te tau kua hipa, ā, me te marangai, me te marangai o tētahi āhua. Ā, engari anei mātou ka hoki mai anō, e whiti mai ana te rā, ahakoa te kāpuapua, ā, he, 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 e kiko tonu ana te rangi, nō reira e, e whakapono ana, Ka, ka noho mai a Tamanuiterā ki waenganui i a mātou, ā, ki te, ki te mahi i ōnā mahi. Ā, kua kite au i a Kupu Te Kūwharu e omaoma ana, ā, e omaoma ana i konei i tēnei wāhi, me te hātiki hoki, tatari ana kia kite anō i te kūmara. Hoki ki te atamira ināianei, noho tonu mai. Matawaia! Waikare! Koutou mā whakanuia, mō tatau, Moerewa, Papatahi, ka, ka, kawakawa? Oh, ratchet. Engari, ai, koirā ngā kohanga o roto i tēn, o roto i tēnei o ngā rōpū. That'll be fun. Um, tōna rima miniti rātou ka tū mai ki runga i te papatū waewae. Ai. Ā, engari, Me tākaro mātou i tētahi kēmu. Hea te kēmu? Ko tēnei kēmu, ko Hawaiki Says. Pērā ki a Simon Says, but ko Hawaiki kē. Kua rite koutou? Okay, um, You're supposed ka to say whakarongo ai. koutou. Kua rite koutou? Oh, kia ora, Oh, ka Takikura. pai ngā teina o Taumārere. Kei hea te hāpai o koutou? It's Kia just koe, Hawaiki. Taumārere. Okay, um, Hawaiki says mā Varon e whakahaere tēnei kēmu. Okay, kua rite mai tātou? Baron says, e tū mai o tūru. E tū kia oro. Ka, Ka pai. Koutou katoa, stay standing koa. Baron says, E noho? Purua tō ringa matau ki te rangi. Ki raro. Oh, ko puta koutou, kore ahau ki ko ahau said. Ināianei ko ahau said, e noho. Ngā mihi. Kei te reri reri, kei te reri reri. Me maumahara tātou, whai koha, whai mana, so let's give our kohanga, when they do come on stage, let's give them some aroha. Mā te pakipaki. Engari koutou o te kohanga reo o Matawaia, E tatari. kei te tatari rātou mō koutou. Kia horo koutou, Matawaia. Ring a bell. Kei te aha? Kei, kore ka kei reira rātou. E ki te, te wahine i reira. Okay whānau, ka hoki mai au, tōna toru miniti. Kia ora. Kei konei? Oh, tēnā koa, homai te pīki pakipaki mō ngā purapura o Kia Taumārere!